Poto ake i te kotahi marama e toe ana ki te rā e whakamaumaharatia ai te 100 tau i te tīmatanga o te Pakanga Tuatahi o te Ao. Hei tā te Toihau o Te Rōpū o Ngā Ika ā-Whiro o Te Arawa Waka, me rahi ake te pūtea kia pai tonu ai te whakanui i te rā Anzac. Anei a Kereama Wright. Ko Ngā Ika ā-Whiro o Te Arawa e whakarite ana i te rā o Tūmātauenga mō te iwi. I ētahi wā he āhua uaua, ā, ā te mea ka, mā te, te huruhuru i te manu ka rere. He taumahatanga kua pīkauhia e te Rīki Tūmatauenga o Te Arawa mō ngā tau 80 neke atu. Inā rā ko rātou ko ngā mema 38 o te rīki ka whakawhāiti i ngā pūtea e tū ai te kaupapa ki Rotorua. It actually starts about maybe 4 months before. It's getting letters out to people like getting guest speakers. Me kohi e rātou tōna 8,000 tāra hei whakahaere i te hui i tēnei tau, mai te rīhi i ngā taonga puoro, ngā tūru ki te tā i ngā wātaka me te whāngai i a tini me mano. Ia tau, ia tau, ka tipu te tini o te iwi ka pōi mai ki Muruika nei ki te whakanui i te rā o Tūmātauenga, kapi katoa ana tēnei wāhi i te tangata. Nā whai anō te hiahia kia whakatūngia tētahi pouaka whakaata e kitea ai ngā mahi e te katoa, engari he utu anō tērā. Lot of the preparation that is that we did was blind. In other words, it was preparation that we did even though we didn't have what we applied for. We could have fell flat on our faces. Ā, nā te tāmate haere me te koroheke haere o ngā mema, kua puta te karanga a te rīki kia kaha ake tā te hapori tautoko i te kaupapa, kei ngaro. Ka aroha ake ki tērā, nā te mea nā tēnei rīki, te rīki Tūmatauenga o Te Arawa, i tīmata te kaupapa. When you can be, become an NCO, you get all these duties and it's something that you see through to the end. Ka mutu e karangahia ana ngā ika ā-whiro rangatahi o te rohe ki te kawe i te kaupapa ki raurangi. Kereama Wright, Te Karere.